Dicen, no me da sueño, pero ando cansado todo el día. Sí, eso también es un síntoma perfectamente factible de la apnea obstructiva del sueño. Ya, primero está el reporte. O sea, el reporte de la persona o el reporte de la pareja. Algunas veces puede ser alguien que duerma al lado también, no necesariamente la pareja. ¿Les han dormido con usted? ¿Le han dicho que ronca? Sí. Y en ese ronquidos, la persona le dice que se le detiene la respiración entre ronquido y ronquido, está roncando y se quedó en silencio en la cama. A lo mejor muchas veces, muchas personas no tienen somnolencia. Dicen, no me da sueño, pero ando cansado todo el día. Sí, eso también es un síntoma perfectamente factible de la apnea obstructiva del sueño.